zaman kini. Bela indah di kanan dan hidup mati. Nyo sayko salam dan nana indah kembali. Nyawa ko putih doa ko diganti. Itu kalau kita lah sampai mati. Kalau kita lah sampai mati. Iko walai sado delai kapan ramai. Kainan putih indah apalagi. Iko walai sado indah apalagi. Lani harat ko na banyak lani sangkit ko na mulia. Lai awak nampaya murang nan mulia. Allah si soal pengajian sekian nyo sajo. Iyo sebagai desambuangan. Iyo enak tunur itu patamu disambung di kami badu. Iyo ne mama iyo kamana kan iyo lagi ni nak menambuangnya. Iyo edek baru buang hari. Iyo jalan lari jauh. Kita lihat nanti iyo esiki nonton. Iwa tambah nerami jauh. Bela yo adonan tu. Ne adonan bodo. Adonan iyo anak nana unyila manyale kulo. Iyo ne anak iyo si unyil manyale kulo. Aku lagi agak yo latih lantaran kami mana buang lecu itu. Dek karano iyo panitia Allah menyampaikan hasratnya, yaitu di mana muhud dana meminta wakaf di muka basamu. Nilai untuk iyo pembangunan iyo musola kita nanti. Karena musola yo tapakalai memang bahutang di toko bangunan yo dekabano. Iyo ne memang lah nambah hutang di toko bangunan dekabano. Memang nan itu yo de lagi ni nan jadi iyo de tanggungan kita de basamu. Sekalian iyo masyarakat kaum muslimin kaum muslimat di mana iyo pun de barado. Talabiah yo de nyobana usana iyo lagi siko. Mari kita ramikan iyo musolane kita nanti. Walau tadi memang cuaca yo ini naikku. Kalau yo lagi kiro memang yo agak yo lagi rimis. Turun sagadang yo gado-gado. Memang kalau ini sanjo jago labihnya memang tak sabado. Kami dari Padang Padang iyo mantapet ne macet pulau. Iyo di daerah Lasila yang di Ayaman cuayo de tampenyo. Iyo kaya no jalan de no macet kami de agak ne lambe etiro. Kalau kunan agak yo de talambe memang nan nindak yo aku karena ditapati lagi siko baru angku imam sajo juga dimungko. Aku imam denyo sidinan mama kai iyo kaco mato. Iyo ay orang yo denana arif lagi yo bija denyo sano. Bukan iyo lah denyo kapok mama kai baju ne kuning nato. Iyo sakian jangan. Sapata jodoh. Hiburan nilai penting bagi kita. Kini jodi ramah pun itu tuburnya pulau. Jodi ramah Arab oleh kan kita coba.
Allah ya Allah ya Allah Allah diri Allah ruhi hadrun arfi fi kitwala arfi fi kitwala Kau bilang udah sayang, akad iku ada nama cari, itu ada nama longkang, marano lari marano, oh marano lari marano, lada tujuan sangka bahamu, wa ami bila lang kuku, apa para alat igoa ila bangka ada ule bulu, ay kuwa ami bila lang kuku. Malina cari kami habini udah bini na bagi kipalsu ami bila lang kuku siang lekan pile malam no lekan tenju ay tua ami bila lang kuku malang awak bini la bini na bantuanku mula de magan mula de jojo sangka kamu Jojo sangka akatiko dena bapiti kau lai gola akatiko dena bagi kau agi ala nasi kora marano la ka jojo sangka bahamu ay marano la ka jojo sangka bahamu lari bunyinya di kami baru yo irama la de bagi na juno tajujo sangka abahamu lagi to buat iyo sapata jodo ayo irama la urami na la pokal no sine di gampo
Ikolai bunyinya dari kami nada badu. Apa bunyinya? Hai. La minta agata, la uya la minta agata. Uya la minta agata, Allah malu amajo ayah. La ini badan ada buat kata ngai, ndak ada dia dah masih sekolah. Uya de mami minta agata. Leo. Alam dia de mama de baru. Ane ulaga di dalam bau palala. Ala kuci yang tagala amanda pelau. Lau ada pe kucamanur ala kama badan mengapai lai. Ayah mandela irwa piku abadan badu. Badan madu pan laki. Uya la minta agata, la uya la minta agata. Uya la minta agata. Ijo irama ramina. Ose pakai oni pura. Malam lagi nanto. Jo irama la de tak tuntung ba abana kamana kan nambo. Kalau kita bari kasapa kanan dodo. Dekaran no irama ini sari yo de batu. Le basu, le jarang le basu. Iyo lagi cari nada. Karena irama ini, nyo ini, Le cari le basu, basu, basu. Allah jo irama yo de tak tuntung. Le tak tuntuang. Odi kami yo mancubo. Aku belum mandi. Oh tak tuntung, mari tak tuntung. Tapi masih lah coba juga. Allah de tak tuntung, eka tuntung. Tapi kalau nak mandi. Oh tak tuntung, eka tuntung. Masih bau pada. Kalau orang memandangku, Tak tuntuang lari kabun. Allah tulang kami gadang bana. Tak tuntuang lari kabun. Allah cukup malah kok ditinju. Tak tuntuang lari tak tuntuang. Astagfirullah taringnya. Aku belum mandi. Oh tak tuntung, malah tak tuntung. Tapi masih akan juga. Eka tuntung, eka tuntung. Tapi kalau nak mandi. Oh tak tuntung, eka tuntung. Masih bau jawi. Kalau apa gaya lewat, kami senyum Tapi kalau agak-agak lewat, kami minta WA-nya. Tapi kalau jando gemrot lewat, langsung kami agih kode. Apa deh? Hai. Itu iramanya. Alai ramanya. Allah dari kami oleh badu.
kain kafan kurang jadi akan di kain kafan. Kalau jale turun salaman kok mati satu tinggal tujuh kok mati satu tinggal tujuh.
dalam ngalau iko lalonyo yang dimakan de orang lapau bunyi tulangnya daru abadara tulangnya daru abadara lalau di dalam halau masuk ke kampung hai orang tembak masuk ke kampung hai orang tembak bunyi tulangnya daru abadara ayam dimakan orang lapau nasi ayam dimakan orang lapau nasi kalau masuk ke kampung hai orang tembak hidup tak mungkin balik lagi hidup tak mungkin kau ulang lagi jadi lagi tolan iola bagara pulo iola jadi dahulu nilai badu okaila basa di bawah mandi sudah mandi di bawah pulang mandi di bawah pulang amal jo ibadah di bawah mati bini dan kami dilamar orang bini dan kami mencari laki bujang gara-gara dari kami nabadu kanan pinggang ndelai pai agak daerah ndela tibu laba kiraku lako otak neba jadi ako harimau nanyo lawan rusu gadang inyo lama siamang gadang inyo lama yang ngadang badan nyola leka kaji